Baba sen ne dersin? Korkut Bey'im doğru söyler Tuğtekin Bey'im. Öfkemizde değil, aklımızda düşünmek mecburiyetindeyiz. Sen ne dersin kardeşim? Sana, kardeşlerine, göç kervanında anana ettiklerini bilmez misin? Ne yani? Bu soysuzun gitmesine izin mi verelim dersin? Burada oturup bunları konuştuğumuza inanamıyorum. Siz ne dediğinizin farkında mısınız? Gümüştekin Bey'im, senin diyeceğin bir şey yok mu? Noyan'ın kellesini almamız için kendi kellemi vermeye hazırım her zaman. Lakin bu meseleyi uhuletle ve suhuletle halletmek mecburiyetindeyiz. Uhuletin de, suhuletin de yolu sulhtan geçer. Sulh içinse yüreğimizdeki kiri, pası temizlemek şarttır. Kir de pas da bunlardır Sungur Tekin Bey'im. Kızımı gözlerimin önünde diri diri yaktılar. Kardeşlerimizi, bacılarımızı katlettiler. Eğer onların öcünü almazsak ne ruhları şad olur ne de bu kirpas arınır. Devletin emrini çiğnemekten bahsedersiniz. Sizin hiç konuştuklarınızı kulaklarınız duyar mı? Ha? Yazıklar olsun. Ben buraya gelip yiğitçe adaletin ve törenin yanında olacaksınız sandım. Ama görürüm ki korku bütün damarlarınızı sarmış. Yazıklar olsun. Tuğtekin. Yarın sabah toy toplayıp karar verelim derim. Adaleti toy beylerinin kucağına atalım da cılkı çıksın. Sen ne zaman böyle değiştin kardeşim? Toya Emir Saadettin Köpek de gelsin derim. Gelsin ki içimizdeki acıyı o da görsün. Kararımız her neyse kendi kulaklarıyla işitsin. Beyim. Seni öyle öfkeli görünce. Kocadıkça korkak, kocadıkça hayallerini kaybeden bir adam olup çıktı. Şimdi de onurunu ayaklar altına alıp çiğner. Böyle demeyesin. O senin baban. Noyan'ı geri verelim der, başka bir şey demez Gökçe. Başka bir şey demez. Anam öldükten sonra babam çok değişti. Tanımadığım, bilmediğim bir ihtiyar artık o. Şimdi de Sungur Tekin'in kuyruğuna takıldı. Gündoğdu abimin oyunu obaya getirmekte hata etti. Eğer sen baş alp olaydın, onu değil, kellesini getirirdin. Eğer sen bey olaydın, onu kimselere vermezdin. Her şey vaktiyle beyim. Her şey vaktiyle. Sen ne dersin kardeşim? Sana, ailene ettiklerini bilmez misin? Ya Ertuğrul'a ettikleri? Elbet bilirim ağabey.
Lakin devletin de bizim gibi yaralarını sarması